report nga idanon ni Bombo Mark Joshua Cabasan. Nay magarabi, Bombo Mark, go ahead with your report. Natay iti may sa lalaki kalpasan adetoy ket na kugtaran na ipan iti inner lane iti National Highway ken nagungpar pay detoy iti may nga trailer truck. Napasamak detoy iti Kalman agarod alas 4:40 iti malam iti National Highway sakupan iti barangay Bakwit Sur Bawang La Union nga reti involved detoy ket iti may nga motor nga minaneho ni Mitsubishi or may motor nga Mitsubishi Rapido 110 nga mineho ni Christopher Calika Yankee Nicolas agtawon iti 50 ket maysa ken agnaed iti Natividad La Union ken nakastamat dito Isuzu tractor head with trailer heavy flatbed nga ditoy kata minaneho ni Marvin Kadawas agtawon iti 30 ket 2 na asawaan ken agnaed iti barangay Raniag Isabela. Sakbay iti napasamak nga aksidente dagiti duwa nga lugan ket agparda nga agpapabagatan a direksyon daytoy Isuzu truck ket adda iti inner lane kabayatan nga daytoy motor ket adda met iti outer lane. Iti nakadanon da iti nakapasamakan iti aksidente nairanamet nga adda iti duwa a lalaki nga adda iti guy-guyuden da abaka ket iti panaglabas iti nakamotorsiklo napakigtutan daytoy baka ket ditameten nga nakugtaran na daytoy nakamotor ket naipan daytoy iti inner lane ket saktumot a sumungad daytoy truck ket ditameten a nadungpar na pay daytoy nakamotorsiklo. So nagsagaba iti injury daytoy nagmaneho iti motorsiklo ket naipan daytoy iti ITRMC para iti pannakataming na ngam iti oras iti alas 5 iti malam iti Kalman iti panakay panamat lang iti hospital dita nga naamuan nga marigatan nga umanges detoy nagmaneho iti motorsiklo ket iti sumagmanulaeng nga oras sa Bombogina detoy driver iti motorsiklo ket nawanan iti gasat wenno nataymet laeng. So detoy iti pagpakuna nga impormasyon nga nalatayo manipod iti Bawang nga police station ket ti panakipatpatang tayo iratay iti investigator on case na babaen kini Sir of Piazza bali na nakamat namet nga hammet nga nariwawa detoy motorsiklo hindi ket talaga nga kasla ada tinakagigtutan detoy baka so nga detoy ket kasla nakugtaran na saktumet nga lumabos detoy motor ket naglamma niti ayan iti bakrang detoy nagmaneho detoy motorsiklo ket idi kabayatan nga naipanda or ipapanda pa lang iti hospital on the way to hospital bali nakapatpatang pa lang medyo okay pa lang met kunamat ni Sir Opiasa nga madita nga naamuan nga dinaypan ti hospital marigatan dito yun nga umanges kata sumumunong oras kata pimusay sabali pa imot or medyo napigsa pa imot ti impact na deti pan nakadungpar deti Isuzu tractor head so deti pa iti may sa kadagitay rason no apay nga pimusay detoy nga lumabikas na segun kini Sir Opiasa iti sangsangun lang detoy akin bagi iti baka kat civil adalata iti civil liability na ken detoy driver iti Isuzu tractor head ket mabalinata iti nga makaswan iti reckless imprudence resulting to homicide. Damag manipod iti Bawang Police Station para iti Bombo sa Libre, Bombo Mark Joshua Cabasan reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 radio station sa La Union, Basta Radio, Bombo